Ka leina la Modimo la Tate le la Morwa le la Moya o Mokgethwa, amen. Morena re a go leboga, re tshepetse wena Modimo ya maatla. Re tsogile ntate ka lemogau wa gago, tsotlhe di tsebiwa ke wena ntate Ramasedi. Re leboge tsogo ya morwa wa gago, le rona re leboge tsogo ya mebele ya rona ka mogau wa gago, ka lebitso la Jesu Kriste, ena yo o tsogileng mo bafung, amen. Lengwalong la letsatsi leno tlile go boledisanya ka lengwalo le le tswang mo go Mareko 16 tema 1-8. Re ya go dirisa tema ya botshelela thata go feta tse dingwe, amen. O tsogile ga a yo fa, balatedi ba gagwe ba hutsafetse, ba latlhegetswe ke tshepo, ba bangwe ba tshabile, ba iphitlhile. Maria Magdalena, Maria Jakobo le Salome ba reka ditlolo tse di monkgang monate gore ba ye go mo tlotsa. Ba tsieletsega gonne ke basadi, ba gopola ka letlapa. Ge ba fitlha ba fumana letlapa le pikolotswe, lebitla le atlhame. Ba leba ba bona lekau le ntse ka fa ntlheng ya le lejang, le apere kobo e tshweu. La re mo go bone sereregeng le batla Jesu wa Nazareta yo a neng a bapotswe. O tsogile ga a yo fa. Sengwe letsatsi ke batla go bolela ka tsogo e ya morena wa rona Jesu Kriste mo baswing. Tsogo ya Keresete e gakgamaditse lefatshe lotlhe. Tsogo ya Keresete e gakgamaditse batho botlhe, mme kana e ne e botse e le teng go tswa kwa tshimologong ya lefatshe. Morena Modimo o ne ntse a e baakantse yalo gore e tlo feleletsa e ntse yalo, ka gore re batho re phela mo sebeng. Lengwalo le le re ruta gore jaaka bakeresete mebele ya rona le fa e ka swa e tla tsosiwa ka tsogo e kgolo. Loso le meditswe ke phenyo, loso lo bolela lo le botlhole lwa gago le kae. Death will be swallowed in victory. Ka ntlha ya tsogo ya Keresete, lefu ga le sana maatla. Molaetsa wa Easter, Keresete wa phela, o tsogile ga a yo fa. Bana beso, a re tsogeng, re tlhotlhoreng marole a re apereng a, re tlhotlhoreng malwetse a re apereng a, re lwele ona re seke ra letla gore nyeletsa. Re tshepele Ramasedi gore ke ene fela yo tla re fang se se tshwanetseng. Bolwetse bo teng bo setse bo feditse ngwaga, ge re bolela bontse bo ripitlanya lefatshe, empa ge re ka tshepela go morena wa rona Jesu Kriste, re ya go tsoga, re ya go phela, ebile modiriana le Modimo o ya gore gaugela. A re tsogeng, re dudueletseng phenyo ya Jesu Kriste ge a re fenyeditse lefu. Fa Jesu a re fenyeditse lefu le bolwetse bo, o tla bo re fenyetsa. A re tshwaneng le basadi ba ba rekileng setlolo sa monko o monate, re ye go tlotsa mebele ya bao
ba tlhokang go tlodiwa, balwetse ba ba robetse mo mepetong, balwetse ba ba leng kwa dipatlele, balwetse bao ba tlhokang thuso. A re yeng re ye go ba tlotsa, re ye go ba tsosa. Anke morena a bakwe, mogau wa morena o re aparele, o tsogile ga a yofa. Tsoga ngwaneso, ka mogau wa Modimo re ntse re rapela, re kopa, re tshepetse gore morena le Modimo o ya gore khutlisetsa bolwetse bo bo re tshwereng, bo bo re kgoreletsang go ka tsena le dikereke, bo bo re kgoreletsang, bo bo re tlhokisang gore re ka kopana le batho, bo bo re tshwereng, bo bo re ganetsang gore re bopane le batho ba bangwe, re se kgomane le batho. Monna yo le kawana le bolela le basadi ba, le ba botsa potso, la re a le batla Jesu wa Nazareta, yo o tsogileng mo bafung, yo o neng a bapotswe. Keresete o bapotswe ka Labotlhano, mme ka tsatsi la kajeko batho ba mmolokile, ba itse gore ba mmolokile. Ge ba tsena kwa phuphung, ba fumana phuphu e atlhame, Jesu a seyo ka fa teng, mmele wa gagwe o ntshitswe o se teng ka fa phuphung. Nna le wena re batla eng, re ipotsa eng ka tsogo e ya morena wa rona Jesu Keresete? A re tsogeng mo meweng ya rona, re tsogeng semoya, re boneng tse semoya, re nne le bophelo bo bo sa feleng. Re tshepe gore ka mokgwa Keresete a tsogileng ka teng, le rona fela yalo re ya go tsoga mo lefung, mme ra ya bophelong jo bo sa khutleng. Morena le Modimo wa me, Ntate ya maatla otlhe, a le aparele bana beso, e seng malutere fela, bana ba Modimo ka bophara, gonne bolwetse bo ga bo kgethe gore mo lutere, o mo Sione, o mo Engelane, o mo Roma, bo tsena ntlo le ntlo, ebile ga bo tshabe ope. Wena a re rapele gore re kgone go tsoga, re tswe mo bolwetseng bo, ka lebitso le maatla la morena wa rona Jesu Kriste wa Nazareta. Amen. A re rapele. Morena Modimo, Ntate wa rona ka Jesu Kriste, re lebogela lefoko la mosong wa letsatsi, re itumelela le ge re gakgametse, re itumelela tsogo ya morena wa rona Jesu Kriste. Le rona Ntate re a tseba o tla tsosa mebele ya rona e fokolang wa re fa bophelo Ntate, wa re fa le lethabo. Bolwetse bo Ntate wa bo katosa, bo a tloga mo mebeleng ya rona Ntate. Le rena ra tshela yaka batho ba botlhe, yaka re ne tse re tshela mo mathomong Ntate, o re sireleditse. Re thuse morena le Modimo, tlhola le rona Ntate, o re fokoletse, o re siamise mebeleng ya rona, mabitsong a mararo Ntate, la gago le la Morwa le la Moya o boitshepo. Amen.